Nú erum við upp á C14 í Fossvoginum og hér er opna vinnusrými fyrir alla starfsmenn spítalans. En enginn er skráður með lögheimili hér. Þannig að allir geta notað, en það enginn sem á. Hérna eru nokkra vinnustöðvar með dokkum fyrir fartölur. Síðan eru tvö bókanarými, Snæfellsnes og Reykjanes. Reykjanes er fundasalur sem er bókanlegur og Snæfellsnes er vinnurými fyrir tvo sem er bókanlegt líka. Og hér geta þá allir sem að vantar aðstöðu tímabundið eða til lengri tíma unnið, en hér þarf að hreinsa eftir sig eftir hverja notkun, clean desk eða hrein borð í lok hvers hverja vinnu stundar. Við erum með tvær aðstöður líka nær Hringbraut, alveg eins og þessa. Það sem er í raun og veru þetta clean desk og allir geta komið og nýtt sér þessa vinnuaðstöðu. Snungið samband. Annars er í sjöttunni sem er milli eldhúsbyggingar og gámabyggingarinnar. Og svo í Eyrberg sem við þekkjum milli geðdeildar og aðalbyggingar. Og þar eru líka bæði bókanlegrými og óbókanlegrými. Við þurfum að fara yfir í raun og veru hvert fermetri spítalans, því það er ákall eftir meira plássi fyrir klíníska starfsemi, einna helst. Við erum alltaf að byrja aðalega hérna uppi í turninum, nýta hann betur og hafa aðgengi fyrir alla sem vantar aðstöðu. Og hugsa fyrir þá sem eru kannski með starfstöð á einu staðnum en eru oft að vinna á öðrum stöðum, þá geta sest á milli funda eða í lok dags eða í byrjun dags og unnið já, í ró og næði.